Alors, un petit mot pour vous rappeler de bien rallumer vos portables en sortant de la salle tout à l'heure. Voilà, donc je le fais moi-même. Voilà, ça, je pas de souci. Voilà, ça c'est fait. Et puis pour vous rappeler ou vous apprendre qu'après la représentation, il y aura donc un pot. Il faudra suivre les flèches et les indications des étudiants du Master 1 Marketing et Vente de l'IAE Gustave Eiffel qui a organisé cet événement. Et donc ne partez pas comme des voleurs après. Il y aura de quoi manger et boire pour tout le monde. Voilà. Merci beaucoup et bon spectacle.
la rime, voilà, c'est lui, et youpla, youpla, connu de tous grands et petits, on m'aime dans tout le pays. Je sais attirer les oiseaux et l'art de lancer les appos. Oiseau des bois, oiseau des champs, joyeusement maman les prend. Hola, Qu'est-il? dis-moi, qui es-tu, joyeux compagnon? Qui je suis? Cette question? Ah, je suis un homme comme toi. Et si je te demandais aussi qui tu es? Eh bien, je te répondrai que je suis Tamino, prince de sang royal. Mon père est un souverain qui règne sur beaucoup de pays et d'hommes. Mais enfin, dans quel pays sommes-nous? J'en sais rien. Comment? Et tes parents? N'as-tu pas connu ta mère? Non, je ne l'ai pas connue. Je me suis laissé compter une fois qu'elle avait jadis été au service de la reine des étoiles. J'ignore si elle vit encore. Mais ce que je sais, c'est que non loin d'ici se trouve ma chaumière qui m'abrite de la pluie et du froid. Mais comment vis-tu? Ben, en buvant et en mangeant, mais comme tout le monde. Et comment te procures-tu ce dont tu as besoin? Par échange. J'attrape des oiseaux pour la reine, des étoiles et ses dames. En retour, elle me donne tous les jours à boire et à manger. La reine des étoiles? Et si c'était la puissante reine de la nuit? Dis-moi, mon ami, as-tu déjà été assez heureux pour voir cette déesse de la nuit? Voir la reine des étoiles? Ne t'avise pas de me le redemander. Sinon, je t'attrape aussi vrai que je m'appelle Papageno et je t'enferme comme un grand serin que tu es dans ma cage et je te livre à la reine de la nuit et à ces dames. Ah, voir la reine des étoiles. Quel mortel peut se vanter de l'avoir vue? Et pourquoi me dévisages-tu de cet air fourbe et soupçonneux? Eh bien parce que je me demande si tu es un être humain. Comment cela? Tu as des plumes. Tu n'es donc qu'un oiseau. Un oiseau! Ah, ne t'approche pas de moi et ne te fie pas aux apparences. J'ai la force d'un géant. Et quand j'empoigne quelqu'un, s'il ne se laisse pas bientôt intimider, je me sauve sans plus attendre. La force d'un géant? Mais dis-moi, mon ami, serait-ce toi qui m'as sauvé la vie en tuant ce serpent venimeux? Ah! Un serpent! Pourquoi te dérober ainsi à mes remerciements? Laisse-moi te dire que je te serai éternellement reconnaissant de ton acte de bravoure. Eh bien, n'en parlons plus et réjouissons-nous de ce que le serpent soit mort. Mais, par tous les diables, mon ami, comment as-tu combattu ce monstre? Tu n'as pas d'armes. Je n'en ai que faire pour serrer fortement. Mes mains n'ont nul besoin d'armes. Oh, tu l'as donc étranglé? Oui, oui, étranglé, c'est cela. De ma vie, je n'ai jamais été si fort qu'aujourd'hui. Papageno! On m'appelle. Laisse-nous, ami. Qui sont ces dames? Je ne saurais te dire quelles sont exactement. Je sais seulement que je leur livre tous les matins mes oiseaux et qu'elles me donnent en retour du vin, des gâteaux et des figues. Papageno! Oh, mais quel crime ai-je donc commis aujourd'hui pour qu'elle soit si courroucée contre moi? Tenez, mes charmantes, je vous apporte mes oiseaux. Pour tes oiseaux, la reine t'envoie aujourd'hui pour la première fois de l'eau claire au lieu de vin pur. Et moi, j'ai reçu l'ordre de te donner ce caillou au lieu de gâteau.
cailloux. Oui, et au lieu des délicieuses figues, c'est ce cadenas d'or que nous avons l'honneur de te clouer au bec. Peut-être désires-tu savoir pourquoi la reine te punit avec tant de rigueur? C'est pour qu'à l'avenir, tu ne mentes plus aux étrangères. Et que tu ne te vantes plus d'exploits accomplis par d'autres. Dis, est-ce toi qui as vaincu ce serpent? Tamino, jeune prince, ne tremble pas. La gloire et les honneurs t'attendent. Vois ce portrait qui t'envoie la puissante reine. Puisse-t-il, a-t-elle dit, ne pas le laisser insensible, et la joie et les honneurs seront sa récompense. Hop, hop, hop. Adieu, monsieur Papageno! Puisse l'amour qui vient de naître à mes yeux la faire apparaître. J'hésite, je tremble, je suis transporté d'ivresse. Tamino, la reine de la nuit a lu sur ton visage que ce jeune homme a-t-elle dit, et autant de courage et de vaillance qu'il a montré de cœur. Et ma fille est sauvée. Sauvé? Quel est ce mystère encore? Un démon puissant et cruel l'a enlevée. Enlevé? Oh grand Dieu, est-ce possible? Outre son cœur perfide, le scélérat possède le pouvoir de prendre n'importe quelle forme imaginable. Et c'est ainsi qu'il enleva Pamina. Pamina, ainsi s'appelle la fille de la reine que tu adores. Oh Pamina, toi tombé au pouvoir d'un monstre lubrique. Oh, je veux trouver le repère du tyran. Venez, chère dame, conduisez-moi. Le scélérat tombera sous mes coups, j'en fais le serment par mon amour et par mon cœur. Oh grand Dieu, qu'est-ce donc? Ceci annonce l'arrivée de la puissante reine. Ah, voici!
Ah, je veux de nous parler. Wouhou! Parle si tu veux, mais non mens plus. Oh non, je ne mentirai plus jamais. Camino, jeune prince, accepte ce présent. Notre reine te l'envoie. Cette flûte est enchantée. Elle te protégera. Oui, par cette flûte, tu seras puissant. Tous tes désirs, tes vœux seront comblés. Et le bonheur à tous par elle est assuré. Papageno, tu peux bien sûr te retirer. Mais notre reine a décidé qu'avec le prince, et sans tarder, tu devais te hâter au palais de Sarastro. Ah, grand merci. Je ne tiens pas à paraître devant lui. Ne m'avez-vous pas dit vous-même que s'il me voyait paraître, ce Sarastro sans vergogne me ferait plumer, rôtir et dévorer par ses chiens? Sur toi, le prince veillera. Tu lui serviras d'écuyer. Puissante dame de la reine de la nuit, je suis prince et je n'ai qu'une parole. J'accepte ce présent et je jure de protéger l'oiseleur qui est là. Papageno, je pars me présenter à Sarastro. Toi, tu me rejoindras discrètement par le soupirail. Mais le diable emporte votre maudite transe. Moi, je tiens ma peau. Il pourrait bien, là, sur mon honneur, me planter là comme un voleur. Tiens, accepte ce présent. Oh, mais... Oh, qu'est-ce donc? Notre reine te l'envoie. Tu pourras y entendre sonner des clochettes. Oh
Monostatos, aux ordres de Sarastro. Toujours à me surveiller. Que vois-je? Notre belle princesse est encore ici. Noble fille de la reine de la nuit. La reine de la nuit? Qui donc es-tu? Un envoyé de la reine qu'entourent les étoiles. De ma mère? Ah, quel bonheur! Quel est ton nom? Papageno. Là, les yeux bleus, ils sont bien bleus. Lèvres roses, c'est cela, lèvres roses. Cheveux blonds, c'est cela, cheveux blonds, tout concorde. Ah, sauf les mains et les pieds. D'après pour toi, tu ne devrais avoir ni pieds ni mains. Oh, tu permets? Oui, c'est bien moi. Mais comment ce portrait est-il venu entre tes mains? D'une façon étonnante. Je l'ai attrapé comme un oiseau. Ce matin, très tôt, comme à l'accoutumée, je me suis rendu au palais de ta mère pour lui livrer mes oiseaux. Lorsque je vis devant moi un homme qui se faisait appeler prince. Un prince? Ce prince sut plaire à ta mère au point qu'elle lui fit cadeau de ce portrait en lui ordonnant de courir à ta délivrance. Son ardeur à exaucer ses désirs fut aussi prompte que la naissance de son amour pour toi. Oh, son amour! Oh, redis-le-moi encore une fois ce mot. Amour! Et si délicieux à entendre! Je veux bien te croire. Tu es bien une princesse, ma parole. Bref, ce grand amour pour toi fut le coup de cravache qui nous fit partir aussitôt. Aussi sommes-nous arrivés ici promptement, pour te ramener plus vite encore au palais de ta mère. Ami, tu as joué gros jeu. Si Sarastro te voyait ici... Oh, j'imagine qu'il m'épargnerait le voyage du retour. Tu périrais dans les souffrances les plus atroces. Pour l'éviter, nous pourrions fuir à temps. Nous n'avons pas d'une minute à perdre. Midi, à cette heure-ci, Sarastro revient habituellement de la chasse. Ah, Sarastro est donc absent, mais alors nous avons gagné la partie. Viens, belle princesse. Fort bien. Merci pour ton aide, mon ami. Quel bon cœur tu as. Je le sais bien que j'ai un cœur d'or, mais à quoi cela me sert-il? Bien souvent, l'envie me prend de m'arracher toutes les plumes quand je pense que Papageno n'a pas encore de Papagena. Oh, pauvre garçon, tu n'as donc pas de femme? Et je n'ai même pas une amie. Comment pourrais-je avoir une femme?
la sagesse, où trône l'esprit. Je ne vois que le vice et le mal. Sans craindre ces portes, je vais les ouvrir. Mon cœur est sincère et noble et ma tâche. Tremble maintenant, lâche scélérat, car mon devoir est de délivrer Pamina. Arrière, alors que notre porte s'ouvre. Et quoi? Ne puis-je entrer? Oh, voici mon dernier espoir. Peut-être trouverai-je ici l'entrée. Étranger téméraire, que cherches-tu dans ce sanctuaire? Je cherche à combattre les tyrans. Il n'en est point dans nos demeures. Et ici, Sarastro ne règne-t-il pas en maître? Zarastro règne ici, oui. Ici, mais pas dans le temple de la sagesse. Il règne dans ce temple saint. Oh, tout est mensonge et perfidie. Explique-toi, l'erreur trouble tes sens. Sarastro habite ici, cela me suffit. Tu détestes donc le grand Zarastro? Oui, je le hais à jamais. Mais pour quelle cause? Dis-le-moi. C'est un monstre, un tyran. Une femme n'aurait-elle pas troublé tes sens? Sarastro n'a-t-il pas kidnappé Pamina des bras de sa mère? Vit-elle encore ou peut-être a-t-elle déjà été sacrifiée? N'aie crainte, elle vit encore. Oh, elle vit! Elle vit! Oh Dieu, soyez bénis! Ah, que ne puis-je sur ma flûte! Dieu tout-puissant! Dieu secourable, vous dire la reconnaissance de mon cœur plein d'ardeur! Papageno, c'est toi?
son me guidera. Pas un bruit. Ceci vaudra mieux, je pense. Le bilan qui nous poursuit, pour chacun à son tour, vers Camino, vers Camino, allons-nous. Ta chansonnette.
dans le temple de la sagesse, serviteur d'Osiris et de la grande déesse Isis, je vous déclare que l'assemblée d'aujourd'hui sera l'une des plus importantes de notre temps. Tamino, un adolescent, fils de roi, s'est présenté à la porte de notre temple. Ce jeune homme veut déchirer le voile des ténèbres qui l'aveuglent et contempler dans le sanctuaire la lumière sublime. Notre devoir le plus impérieux en ce jour sera de veiller sur sa vie et de lui tendre amicalement la main. Les dieux ont destiné Pamina, la douce et vertueuse princesse, au gracieux prince. C'est la raison pour laquelle j'ai arraché la jeune fille à son orgueilleuse mère. Cette femme se croit puissante. Elle veut faire crouler notre temple. Elle n'y réussira pas. Tamino, lui-même, le noble adolescent, sera le meilleur soutien de notre édifice. Et son compagnon de voyage sur le parvis du temple.
Dépêchez-vous. C'est pas ici. Ah, épouvantable! Malheur! Qu'y a-t-il? Toute cette histoire ne me plaît guère. As-tu peur? Non, mais j'ai froid dans le dos. Oh, qu'as-tu? Je crois que j'ai un peu de fièvre. Puis donc, Papageno, sois donc un homme. Ah, hélas. J'aimerais mieux être une jeune fille. Tamino, es-tu prêt à donner ta vie pour arriver au but? Oui. Tamino, noble prince, il est encore temps de reculer. Un pas de plus, et il sera trop tard. Que l'apprentissage de la sagesse soit ma récompense, et la gracieuse Pamina ma victoire. Tu consens à subir la grande épreuve? Oui. Tamino, donne ta main. Bien. Les dieux t'imposent un silence salutaire, sans quoi tu es perdu. Tu verras Pamina, mais tu resteras muet en sa présence. C'est là la grande épreuve. Va. Papageno, veux-tu, toi aussi, conquérir l'amour de la sagesse? Bah, conquérir n'est pas mon affaire. Du reste, je ne cours pas après la sagesse. À quoi bon? Je suis simplement un homme qui se contente de boire, manger et dormir. Je n'ai qu'un seul désir au monde. Se réalisera-t-il jamais? C'est celui de mettre enfin la main sur une jolie compagne. Tu n'en auras pas si tu ne te soumets pas à la grande épreuve. Et en quoi consiste cette grande épreuve? Savoir se soumettre à toutes nos lois et surtout ne pas craindre la mort. Ah, eh bien, en ce cas, je préfère rester célibataire. Voyons, réfléchis. Et si la grande épreuve allait te mener vers la jolie fille de tes rêves? Non, je reste vieux garçon. Ah, qui sait? Zarastro te réserve peut-être une fiancée bien assortie, faite entièrement pour te plaire. Ah, faites comme moi, couverte de plumes. Elle serait certes jeune et jolie. Et elle s'appelle... Papagena. Papagena. Ouh, j'aimerais beaucoup voir cette Papagena, par sa plus curiosité. Tu pourras la voir, mais sans lui dire un seul mot. Auras-tu assez de persévérance pour retenir ta langue un temps? Bah oui. Papageno, tout comme le jeune prince Tamino, les dieux t'imposent le même silence salutaire. C'est là ta grande épreuve aussi. Bien. Donne-moi ta main. Malheur. Hé, l'ami! Relève-toi, que t'est-il arrivé? Je me suis évanoui. Voyons, debout! Reprends tes esprits et redeviens un homme! Si les dieux me destinent une Papagena, mais pourquoi faut-il braver tant de dangers pour l'obtenir? Ah! Voilà une question bien impertinente! Cherche la réponse dans ta conscience. Allons, viens. J'ai
la mission de te mener plus loin. Un pareil voyage vous ferait renoncer pour jamais à l'amour.
princesse doit commettre un meurtre. Voilà qui sert mes dessins à merveille. Grand Dieu, que dois-je faire? T'en remettre à moi. Eh bien, pourquoi trembler? Est-ce mon visage qui t'effraie? Ou l'idée de ton crime? Alors, tu saurais? Je sais tout. Je sais même que je tiens dans ma main non seulement ta vie, mais aussi celle de ta mère. Je n'ai qu'un mot à dire à Zarastro, et elle sera précipitée dans les eaux des fleuves destinées à purifier les initiés. Elle mourra! Toi et ta mère, vous n'avez qu'une chance de salut. Laquelle? Il faut m'aimer. Oh, Dieu! La tempête fait pencher le jeune arbuste de mon côté. Eh bien, princesse, oui ou non? Non! Non! Tu refuses? Et pourquoi? Eh bien, meurs! Vois, Monostatos, je suis à tes genoux, épargne-moi! Ton amour ou la mort? Parle! Ta vie est au bout de cette lame. Jamais. Mon cœur, je l'ai donné au jeune prince. Puisque les jeunes princesses refusent mes avances, je m'en vais trouver sa mère, la reine de la nuit. N'oublie pas votre mot d'ordre. Silence. Et Tamino, des princes, dis un truc, on est Et pas toi, plus Papageno, n'oublie pas ceci. Celui qui rompra le silence ici sera puni par les dieux et foudroyé par le tonnerre. Au revoir. Wouh! Eh, Tamino! Chut! Quoi? Ah bah c'est gay ici. Si seulement c'était dans ma cabane au fond des bois, j'entendrais au moins siffler les oiseaux. Chut! Mais quoi? J'ai le droit de me parler à moi-même. Et puis, ne pouvons-nous pas parler ensemble? Il n'y a pas de femme ici. Ah! De l'eau, ni plus ni moins. Dis-moi, belle inconnue, est-ce là ta manière habituelle d'accueillir tes hôtes? Oui, mon âge. Ah, eh bien, en ce cas, cela ne doit pas encourager les étrangers à venir souvent par ici. Il n'en vient pas beaucoup, en effet. Oh, cela n'a rien d'étonnant. Allons, bonne vieille. Viens t'asseoir à côté de moi, cela me fera paraître le temps moins long.
Moi, bonne vieille, quel âge as-tu? 18 ans et 2 minutes. Hein? 18 ans et 2 minutes. Ce que tu es jeune. En ce cas, tu dois bien avoir un amoureux. Oui. Et peut-on connaître le nom de ce galant? Il s'appelle Papageno. Papageno? Et où est-il ce Papageno? Il est assis à côté de moi. Quoi? Moi, ton amoureux? Oh. Oui, toi. Je ne dirai plus un mot, je le jure! Toi ici. Ah, ce sont les dieux qui t'envoient. Grâce leur soit rendue. J'ai entendu les sons de ta flûte et j'ai couru de toutes mes forces. Mais pourquoi es-tu si triste? Tu ne dis pas un mot à ta Pamina? Comment faut-il que je te fuie? Ne m'aimes-tu donc plus? Oh, Tamino. Tu me dis de partir et tu ne m'en donnes même pas la raison. Ah, Tamino, cher prince, t'ai-je offensé? Ah, ne me fais pas souffrir davantage. Mon cœur est venu chercher auprès de toi du secours et de la consolation. Et toi, tu ne fais que le blesser de plus en plus. Ah, est-il donc vrai que tu ne m'aimes plus? Peux-tu me dire, Papageno, ce qu'est Tamino? Oh, toi aussi. Explique-moi au moins ce que signifie votre silence. Oh. Cela est pour moi pire que la mort. Mon adoré, mon Tamino.
Tamino! Tu ne vas pas me laisser tout seul? Alors que je ne sais même pas où je suis. Oh, mais je me promets bien de ne plus te quitter désormais. Alors pour une fois, n'abandonne pas ton malheureux compagnon de voyage. Tamino! Tamino! Ariel! Dieu miséricordieux, comment vais-je m'en aller d'ici? Je ne sais plus par où je suis entré. Ariel! Et voilà, je ne peux plus ni avancer, ni reculer. Je vais mourir de faim ici. C'est bien ma faute. Pourquoi ai-je entrepris ce maudit voyage? Ma veine. Si tu me promets de m'être toujours fidèle, tu verras quel amour te tendre je serai pour toi. Allons donc, tendre petite Paul. Et comme je vais t'enlacer, te cajoler, te serrer contre mon cœur. Contre ton cœur, tant que cela. Pour sceller notre pacte. Top là. Pas si vite, mon bel ange. Une si belle union mérite un peu de réflexion. Veux-tu un bon conseil, Papageno? N'hésite pas. Ta main ou tu seras ici, emprisonné à tout jamais. Quoi? Je suis en prison ici? Tac. Oui. Et de l'eau et du pain seront ta pitance quotidienne. Tu vivras sans compagnon, sans compagne. Il te faudra renoncer au plaisir de ce monde pour toujours. Moi, je boirai de l'eau. Je renoncerai au plaisir de ce monde. Non pas. Je préfère conclure un mariage avec une bonne vieille plutôt que de n'avoir point de compagne du tout. Voici ma main, et je te donne l'assurance de t'être toujours fidèle.
jusqu'à ce que j'en trouve une plus jolie. Tu le jures? J'en fais serment! Papageno, tu ne peux rester ici, ma fille. Papageno n'est pas encore digne de toi. Allez, ou bien, prends garde. Dieu miséricordieux, je la sauverai, grand Dieu! Ah, que la terre m'emblottisse plutôt! Le prince s'est montré viril et patient. Puissent les dieux accompagner celui qui a su rester fidèle à Pamina, celui qui sera appelé un jour à gouverner des peuples. Qu'on amène le prince Tamino et la vertueuse Pamina devant moi pour la cérémonie. Tamino, quel bonheur! Oh, Pamina, viens sur mon cœur.
veut finir avec la vie, oui, quand l'amour brûle trop fort, il faut l'éteindre par la mort. Et personne ne m'entend, et personne ne m'entend. Alors, c'est un peu trop tard. Est-ce oui? Est-ce non? Tout partout est calme, tout partout est si calme, personne ne peut m'entendre. Alors, c'est vraiment fini? Malheureux Papageno? Va là-haut, tu vas mourir bientôt. Mais un instant, voyons. Un instant. Avant que je me dise une dernière chance pour nous tous. Je vais compter jusqu'à 3 pour appeler Papagena. 1, 2, ça me fait vous. 3, oui, 3, et fini. 3 et demi, ça marche pas. Oh, c'est fini. Du regret, c'est dit, c'est fait. Du regret, c'est dit, c'est fait. Puisque rien ne me retient, c'est fini, tout est fini. Bonne nuit, mon Attends, oh Papageno, et sois sage. Sonnons tes clochettes, elles guideront ta petite femme vers toi. Ah, mais oui, c'est vrai que je suis, mais j'avais oublié la machine. Sonnez clochette, sonnez gaiement, celle que j'ai, je veux la revoir. Sonne, sonne, sonne encore pour mes beaux amours. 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 Montre-moi mes beaux amours, mes beaux amours. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Papagena, quoi tu m'es rendu au palais? Sois ma femme, enfin ma belle, et ma colombe toujours fidèle. Ah, quel doux bonheur pour nous, quand les dieux si bons sans cesse, les delis de notre cage, de petits au vieux ravage, de chers petits enfants, tous charmants, tous charmants. Quel bonheur pour nous s'apprête, quelle joie et quelle fête ce sera. Ah, tout d'abord un Papageno. Oui, viens encore un Papageno. Papageno, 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 Papageno. Le cœur me bat d'ivresse. Avoir ses papa, avoir de ce frère tableau si beau, au cher objet de ma tendresse. Avoir, avoir.
promis, donne-la moi. Entendez-vous ces bruits sinistres? La terre tremble, l'eau ruisselle. Vite en avant, sans plus attendre. Il faut qu'il tombe sous nos coups. Il faut qu'il tombe sous nos coups. Il faut qu'il tombe sous nos coups. La lumière éternelle a dissipé la nuit. Elle a anéanti les ténèbres pour faire triompher la raison. Lumière éternelle, dissipe la nuit.